ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my. Mali. Wala. Pumunta daw kay Ate Jane. Ayok namin tayo. Bless. Bless. This is may pasalubong. Pasalubong. Sabon. Hi! Hello! Hi! Hoy. Okay na? Oh, paano na lang? Pakal ka na ako. Okay. Gusto ko magkape. Pagkain na. Sabon ko. Kain. Asan si Sohan? Turog na eh. Tayo yung pasalubong. Everyone, everybody, everyone. Bangkay kayos-kayos. Sohan, alis na si Lola. Alis na si Lola mo. Oh, alis na si Mama. Oy, mahali na si Mama mo. Mahali na si Mama, mahali na si Lola. Oh, mayo na, naghali na. Ma, sige, hali na. Bayaan mo si Suhan. Hoy, naghali na si Mama. Suhan, dahil kumain pa kay Lola mo. Naghali na. Naghali na, oh. Nauntog ka pa. Naghali na. Oh, mayo na. Binayaan ka na. Walat ka. Yan, dahil ka kayo nagmamata. Walat ka na, lugod. Sabi ko siya, tigpupuko ta ka na ngani mag-iba ka kilula mo. Day ka man nag-iba. Mayo na. Babay da, sabi ni Lula. Bahala ka nga dyan. Kakape ako. What is your panira? Your panira is damaluto. Ano ang panira? Ano ba to? Wala nang laman. Ngani isa rin. Ba't nasa rep? Papalit ko ko ba? Hindi na ba? Ito na mga karakan. Laman ng rep ng mother ko. Yung adobong manok. Tapos, ano ba to? Balaw. This is patana ay paa ng manok din. Lahat na lang manok. Puro may paa, may... Ba't di ka nagulay, mother? Wala na yung laman. Gusto ko to.